Kisii wasema muno ya mogwe miaka ya igatua kurwase kinyorokia etora Nyamatuta yogotoka ase wodi ya Bogusere bunge ya Kitutu Chache South abaka gotoka emambya rero gaitire goikagokwa n'abantu batamanyiri korengana na abantu kurwase kinyorokia kiniga batabire omomura oyo ase kinga kichenyereko bachigo eta yenyereko bagwesonania ase ebikorwa bya obosari gati abo bwebi abigo chintunda chinyinge koirwa goikera ase gesibo abigo kobwato kwa magiga yare kubwato kasobwa ngo igahona nigo yirete rego itwa na boigo nabantu baria batamanyiri muriko itodipa na sanya na nyarako bagukira na sesemeyo ago twariganero batro kubwati mambia ya rero imeye kenyorogie tora Nyamatuta iyo gutoka imeye wodi ya Bogusero haba menyi bensemeywe nigo babwatu n'umuicano maega yo mumuro yo mobwe myaka yegatuha aserida sizantabo gotoka gaiteire mete imena abantu batamanyiri ase twasangana tatu mwabona kwerera yaiga tabiyaye mwana ngana atakamura tarana bakobera nera bono itabiyaye gakuna kutura tu abana bakobera mukaye tagetemura tata kurengana na Caroline nigo baba bakwerera kero kende irigikageire koirerege kore keiga goikirana umuntu gako tirimbuka akomera n'umwana uyu sileta akamwakoroe akamubwata akamushaye gukikabwe kintu kwanyu mutingire umuntu ono bigatete kwabanere pati mzuri umuntu nero ngotira serikoli eliyo ukomanywa okay batanga kibisi batanga sabeti imbegetensa abamutolera umuntu uri gwakakire mwana uyo ukominya abantu bakominya mu bamoikere tugosirayo nyagosirani gabereka gokagerwa asamatuka mange asokokora ebikora byobusaria gukwana nigitasini kya Ndizi TV nigo bakwerera yaiga nituri alengiria Jumamosi twabogete mambi tukana mugondo tukomo nanka tukochikanga tukanya mu ntayi tukalenga lindi nanje tukukwanya kikirani ki abamu abo ine naagenda umuntu naro chitenka abo uri kuri mama atega atenera tukarindagira munere umuntu yibona akaruwa akatebona bwo yakagenda umuntu wekera agenda tukiritenka igache arimi kitaka isano iga tuigwe ekura te umuntu uyu abana bakomenya gukira abana bakikaruka nabo bagaswahili ekura te one kura te ye kare yaba muno narindwe to nanje nkaimuka n'umuntu tukomenya kani utira bona tokonyora na n'umuntu nkuko ambana kuchika ume nyimbo yaya tukute nchiraria kuchira kya n'umuntu kuneta maguru chinga kiechecho isemoke nigabaga kwereranga mumuro inigaberega kubwatwa goikigwa asechera na maiga yaje kuigorerwa chinga kibono acha kumirana na makweria yaiga ale umwana w'intu yanyu bono ukani kaze bikore bibi bakora wangire ko ibitenda gakora iganire gakora ibitenda marangi ukani kinitaligo sibirwa ko gosibo naindo igorero atukayibunga igora nabwate nabono twakibwe simi twaterunga otokirega igwitire ono mwa twakirega twaberekira yakene na itirende asenge no gusangwa twanyorire no mwana moko itire korende bana asobo saliguaya na bubwagera ayacha komonyora abamenyi bensemeye igani go baire kiara na kugikerie bikoreke igabororo asebono baburia basae koirangora nabo igotwara chimbwa chingiya asebinyoro igotogoteba buna ntu abangina ebikora buna ebibe etoko chikogikeria asa abana babwateta bibune iyo banyare gotigeta bia batware chimbu chingiya asenge buna boniga kagoria kekere gaiga kieroreire obwa matobuya no morembe ngati ebintu biria biganiire asebinyoro eri abantu komenyamo buna eamate ikoripotere gataseni kya onambeje mo kya Ndizi TV kurwase kenyorogia tora yugotoka imeye wodi ya Bogusero imeye bunge ya Kitutu Chache South ile tari nenkoro kwa Dipon asa